Туслӑх волонтерсен центрӗ ертсе пынипе «Шупашкар таса хула» пуҫару иртрӗ. Культурӑпа экологи проекчӗпе килӗшӳллӗн хулара пурӑнакансем урамсене ҫӳп-ҫапран тасатма ҫулсерен тухаҫҫӗ. Раҫҫей, Чӑваш Ен, ют ҫӗршыв волонтерӗсем ҫӗр чӑмӑрне тасатассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав тӗллевпе вӗсем ҫулталӑксерен ращари, паркри ҫӳп-ҫапа пухаҫҫӗ. Паян та ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр ҫут ҫанталӑк тасалӑхӗшӗн кӗрешекен ҫамрӑк экологсем ӗҫ тумӗпе палӑртнӑ ҫӗре пухӑнчӗҫ. Пушӑ савӑтсем, туратсем иртен-ҫӳрене чӑрмантаракан ҫӗрте выртаҫҫӗ. Вӗсене хастарсем михӗсене хӑвӑрт пуҫтарса чикрӗҫ. Ҫак программӑпа килӗшӳллӗн экологипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене семинарта пӑхса тухма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех волонтерсем Шупашкарти музейсенче пулса курӗҫ, кинофильмсем пӑхса киленме пултарӗҫ. Концерт ирттерме те палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.